Labios compartidos. Autor, Juix Beasley. Resumen. Relación entre Draco y Harry con Severus de por medio. Basado en la canción Labios compartidos, del grupo Maná. Respuesta al desafío de Serendipity. Parejas. Harry /diagonal Draco, principal. Harry /diagonal Severus, implícito. Era de noche, y como todas las noches anteriores desde que habían empezado en esa relación, se tocaban y disfrutaban del sexo con el otro, probando de diferentes formas como los adolescentes que son. Más fuerte. Los gritos del moreno retumbaban en la sala de los menesteres, que cada vez que la joven pareja se paraba enfrente, se transformaba en una habitación con diferentes fachadas para que disfrutaran al límite los escasos minutos que tenían dentro del castillo. Te vi besándote con Snape, Murmura Draco, poniendo uno de sus brazos bajo el cuello de su azabache, descansando para volver a sus sesiones de sexo. No es lo que crees, Draco, Snape es un idiota. Se apresuró a decir el moreno. Tú sabes que te amo a ti. ¿Te amo, Harry? Exclama el rubio y regresa a besarle el cuello, para bajar por su torso desnudo hasta llegar a sus genitales y de ahí de vuelta, dándole ese barato placer. Harry sonríe sonrojado y se acerca a besarlo nuevamente, repitiéndole esos «te amo» malgastados. Pero Draco lo sabe que le toca compartir a su amado pelinegro. Porque viene en la personalidad de él y sabiendo esto lo ama. Ama esos instantes fugaces en los que el moreno le dedica su cuerpo, sus «te amo», su existencia. Y Harry, a sabiendas de todo esto, lo sigue engañando. Sigue manteniendo esas citas con su profesor, porque le gusta cómo le hace el sexo y cree que su novio jamás se enterará. Negándolo una y otra vez estúpidamente. Pero el rubio se aburrió. Está harto de verlo engañarlo, de ver ese cuerpo que le pertenece ser de alguien más. Ver esos labios que le pertenecen, gimiendo y pidiéndole más a otra persona. Y está dispuesto a decírselo, a enfrentarlo y hacerle esa patética escena de celos. Júrame que no me engañas, Harry. Te lo juro, amor, solo te amo a ti. Miente el moreno, haciendo que el rubio se levante molesto y camine hacia la puerta. Sin siquiera volverse a mirarlo. Ambos se dirigen a sus salas comunes, para quizás verse al otro día y terminar teniendo sexo en la misma sala que va y viene. Esto terminará. Se repite una y otra vez el rubio, pero cuando se dispone a buscar a Potter, sus piernas tiemblan y todo lo que tenía planeado decirle se desvanece. Con un solo «te amo» de toda la rabia contenida desaparece y es reemplazada por ganas de tenerlo ahora que está solo para él y no con ese asqueroso profesor. Y así, con despecho se marcha a Hogsmeade por el fin de semana con sus amigos de Slytherin, intentando olvidar la rabia contenida. En La cabeza de puerco, pueden tomar hasta vomitar y nadie se enterará en el castillo, mientras que con un mufliato, se encargan de que nadie escuche las estupideces que hablan bajo los efectos del alcohol desmesurado. Sus amigos saben que ama a Potter, lo han visto llorar por él, lo han visto destrozar la sala común de Slytherin luego de ver a su novio con el profesor. Y siempre lo escuchan, le dicen que lo deje, pero jamás hará caso. Porque lo ama demasiado. Y gracias al mapa del merodeador, Harry se da cuenta de que su novio acaba de entrar a los terrenos del colegio, sale corriendo a recibirlo y sin palabras queda cuando lo ve, besándose frenéticamente. Prometiéndose el cielo, el mar y la tierra. Prométeme que solo serás mío, Harry. Te lo prometo, mi dragón. Miente nuevamente el azabache. Y lo peor es que el rubio sabe que miente, pero le cree, siempre finge creerle. ¿A quién más besas? Cuestiona el rubio. La maldita pregunta repetitiva que siempre, cada vez que se ven, es pronunciada. Solo a ti, tonto. Espero. Y después de unos días, cuando el rubio vuelve a tener esas sospechas, siempre ciertas, se pasa disimuladamente por fuera del despacho del profesor de pociones. Y para su maldita sorpresa vuelve a escuchar esos gemidos. Gemidos que le pertenecen a él. Corre a través del castillo, con lágrimas cayendo de sus ojos, se promete que no volverá a caer. Pero siempre vuelve y siempre se ve enredado nuevamente en las sábanas junto al moreno. Esto se terminó. Se dice decidido, volviendo ahora mucho mejor a su sala común. Intentando mantener una sonrisa para sus amigos, pero estos están sentados alrededor del fuego con un snap explosivo. Lo miran de reojo y sonríen, haciéndole un gesto con la cabeza hacia su dormitorio.
Lleno de curiosidad entra al lugar y ahí lo encuentra. Su novio está sobre su cama, y este está llena de chocolates. Corre hacia la cama y comienza a besarlo como un estúpido, poniéndose luego un chocolate entre los dientes para bañar el cuerpo de su novio con este y luego quitárselo con la lengua. Te amo tanto, Harry. Yo también, mi dragón.